La cascada mágica. Había una vez un lugar precioso con una cascada cristalina, lleno de flora y de fauna. El sol brillaba con fuerza. Un día aparecieron unos duendes en la cascada, con la misión de asegurarse de que nadie ensuciase el agua preciada de los alrededores. Hola, soy Alfa. Hola, soy Beta. Yo, Omega. El primer duende, llamado Alfa, fue a parar a un lago y se quedó allí vigilando. Seguidamente pasó una familia a bañarse. ¡Qué sitio más precioso! Uy, parece que viene alguien. Voy a subirme al árbol. Vamos a bañarnos. Mira el patito y la rana. Y allí se me pasaron en grande. ¡Qué agua más buena! Está riquísima. Mira la ranita, está saltando. Al marcharse, dejaron olvidadas unas bolsas de plástico. Entonces Alfa hizo su magia. Las bolsas salieron volando hasta alcanzar a la familia. Bueno, tendremos que marcharnos. Oh. Vaya, se dejaron las bolsas, allá van. Ellos se sorprendieron mucho y decidieron ser más cuidadosos en el futuro. Bueno, mira la mofeta. ¿Qué ruido hace? Fíjate, las bolsas volando. Tenemos que tener más cuidado. El segundo duende, Beta, llegó al nacimiento del río. Un excursionista pasó por allí. ¡Ya estoy en el nacimiento! ¡Qué chuli! Chris, el excursionista, se comió una barrita de chocolate y tiró el envoltorio al suelo. Beta hizo que el envoltorio desapareciera delante del excursionista y este se asustó tanto
que decidió no ensuciar más la naturaleza. ¡Ahí va! Me dejé el envoltorio. Pero bueno, fíjate, se está moviendo. ¡Solo! ¡Ay, qué miedo! ¿Qué está pasando? ¿Ha desaparecido? ¡Sí, he sido yo! Es para que no seas tan descuidado. Vale, lo seré. Tercer y último duende, Omega, fue a la desembocadura del río. Se encontró con preciosos flamencos y aves diversas. ¡Yupi! ¡Qué bonito! ¡Qué bonitos animales! ¡Son preciosos! ¡Mira cómo saltan! Llegaron unos niños a jugar con la pelota y por despiste dejaron caer una red de esas que envuelven las naranjas. ¡Hola! ¡Vamos a jugar! ¡Yupi! ¡Se ha caído al mar! ¡Oh! Ese tipo de redes son muy peligrosas para los animales, ya que se pueden enredar en ellas. Así que Omega puso la red mágicamente en su pelota y les explicó por qué lo había hecho. ¡Vamos a jugar otra vez! ¡Yupi! ¡Ahí va! ¡La red se ha aparecido! Sí, chicos, es para que tengáis cuidado. No tiréis redes que se enredan los animales. Pobrecitos. Vale, duendecillo. Los niños se fueron muy contentos por haber visto al duendecillo y siempre tuvieron cuidado de no dejar desperdicios en el agua. ¡Qué bonito duende! Los tres duendes se reunieron en la cascada y, contentos por haber cumplido su misión, desaparecieron. ¡Vámonos a casita, amigas! ¡Oh! ¡Hemos cumplido la misión!